Buraya kadar diyorsun. Bunu alsaydım. Niye şuradan geçtiniz? Şuradan geçeceksiniz. Yani bundan sonrası için Buyurun. 40 katır mı 40 satır Şuradan. mı? Buradan hemen yürüyerek geçelim lütfen. Yürüyerekse tamam. Ondan sonra bisiklet. Tamam mı? Sağ salim geçtiniz mi? Taner, kaldır da aç şu yolu ya. Evet ya burada bekliyoruz seni kardeşim. Hadi. Şu. Kaldır şunu. Yani buradan geçmem gerekiyor. Yani evet. No, yukarıdan aşağı mı indireceksin? Ne yapacaksın? Ha, ortaya basıp kıracaksın. Süper. Biz şu kenardan zor da olsa geçelim ya. Şurayı kullanalım. Evet. Hadi. Yolumuzu kesti güvenlik şeyi, ne yapacağız? Geçemiyoruz. İznini alacaksın artık. Nasıl alacaksan. Bırakmıyor. Bak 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 nasıl kızdı bak. Hadi siz geçin bari. Hadi kendine güvenen geçsin.
Hoş geldiniz. Bittiğine inanamıyorum desem. Güzel bir turdu. Güzel bir gündü. Çok yorucuydu. Çok yorucu. Arazi inanılmaz güzel. Evet, dere geçişleri. Kesinlikle. Yani bu tur sadece arazi için yapılabilir. Kaptanımız Ümit Bey'e teşekkür ediyoruz. Estağfurullah efendim. Estağfurullah. Çok güzel. Yani şu anda bir daha gidelim deseniz yine gideriz şu an itibariyle. Çıkalım. Evet, bir yarım saatlik moladan sonra tekrar gideceğiz. Rota tabi daha önceden bilinen, keşfedilen bir rota. Tekrarlamak bile çok. Evet, bu rotayı bulanlara teşekkür etmek lazım. Peki, güzel bir turdu. İnşallah en kısa zamanda diğer arkadaşlarımızla tekrarlamayı ümit ediyoruz. Tekrarına kavuştursun. Amin. Peki. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bizi takipte kalın.